Mualem, Mualem nyoe nakeuh barang langka. Sidroe sagai Mualem di Aceh. Dan Mualem nyoe tajok keuseumpatan kali nyoe bak tanggai 27 November untuk menjadi terpilih sebagai gubernur Aceh. Bagaimana Dek Fad? Meunyoe Mualem ka leupah, Dek Fad pih leupah. Pakriban ngon Ayah Wa? Ayah Wa mudah that leupah, sabab geulawan tueng soe. Jadi, kali nyoe, tanggal 27 oleh tapi pelantikan nakeuh gubernur Aceh Mualem, Mualem dalam penantian. Oleh pelantikan, oleh pelantikan ka sah Mualem 5 thon ukeue. Ya. Hidup Mualem! Hidup Mualem! Hidup Dek Fad! Hidup Dek Fad! Hidup nomor 2! Hidup Ayah Wa! Hidup Tarmizi! Hidup Ayah Wa! Hidup Tarmizi! Hidup nomor 1! Hidup Bang Wandi! Karena Bang Wandi hana jinoe. Bang Wandi hana jinoe, kita sahabat ya. Oh, ni nyan, peue lôn peugah? Hana boleh peugah. Nyoe GAM, GAM saboh. Tim, Mualem ka iwoe dayah. Ya. Hana lé beda antara kamoe, antara dua partai, PNA dan PA. Nyoe baca soe, bang? Baca soe. Nyang keuban, harapan lôn, Mualem beuteupiléh. Harapan droeneuh, Mualem teupiléh cit. Harapan lôn ngon harapan droe saban. Mualem beuteupiléh, Dek Fad beuteupiléh. Nomor 2 beuteupiléh. Oleh keumantang, billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Udeb.